Ri saking ikang maka maya. Wane dreta kelawan ikanang dresta. Urusa prakerti ri sakti mira. Ya demi jelaken ikanang rajas. Tamas kelawaning satwa. Ya nimitanian hana wong karya wikarya. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah amungel punang carita. Wargani. Uri kramanira rakrian mata. Ya demak ya mungalaken ikanang Nusantara. Ya nimitanian harep kusira lamakana sida prapta. Ya demarikanang Bali pulina. Wapan karena marikanang Bedahulu. Ana patih bakat mawisesa yata mangaran Ki Kebo Kiwa. Samangali. Maka pamuruan kanang carita. balapan. Lamun kalah ring Gurun, Seran, Tanjung Pura, Haru, Pahang, Dompo, ring Bali, Sunda, Palembang, tumasik, samana, isun amukti palapa. Nika wénten sigra-sigra pusira lumampah marikanang Bali Pulina. Arep sida ngasoraken ikanang Bali. Samangkana. Sawanira. Tribuana. Jayeng Rana. Wernané ya temangkin marikanang Bali Pulina. Antian mijil watek ikanang wong pawistri marikanang Bedakulu. Diceritakan kembali di kerajaan Bedahulu, Mahapatih Kebo Iwa mengelilingi kerajaan Bedahulu dan di sanalah bertemu dengan Gajah Mada. Antian kardi tetua sira nyanggra ri sapraptan ira Sang Naranata. Ri wau samangkana. Antian mijil muas ira I Kebo Iwa. Agira lumikat ri kramanira Perdatjanya Parisama. Antian luir sutrepti. Gemah ripah loh jinawi kanang pekawanan. Ri wau samangkana. Antian natan malamba prapta pusira. Rakri ane mata marikanang Bali Pulina. Antian kagiat pusira. Ki Kebo Kak. Jiwa kang ngarana ri sapraptan ira Rakri ane mada. Eh! Déwa, sang wau prapta Déwa. Pusira pasiengan I Déwané. Tur napi tetujonan I Déwané roh mriki ka gumi Baliné? Ri wau samangkarena, karena sira Rakri ane mada. Antian mojar pusira. Eh! Wong Bali Pulina kita. Wong Déwa nawang, né pene madan Rakri ane mada uli Mojopahit. Sapatekan titiang mula ka gumi Baliné, pang sida titiang kacunduk sareng né madan I Kebo Taruna. Mapan I Kebo Taruna kabaosang bakat mawisésa, mawinan titiang mangdané uning, mungkin karirikang I Kebo Tarunané. Ri wau samangkana karena antian mojar pusira I Kebo Iwa. Eh. Tong niki sané mapasiengan maka Patih Gajah Mada. Beli, Beli Gajah Mada, Beli. Titiang sampun sané maparab I Kebo Taruna. Nggih, yén sapunika nyén pakayunan Beli pacang rauh mriki ka gumi Baliné, nggih, durus. Titiang wantah sairing. Irika antian nyinahken ikanang kawisésan pusira makarua. Sasadia! Nah, jalan édén masih karirikan adiné. Mungkin adi ngelah karirikan. Samangkana. Artian sama-sama wisésa, sama-sama pradnyan kusira makarwa. Wantian luir sama-sama mawisésa. Irika wantian mojar kusira Ki Kebo Kiwa. Entuh, beli, beli. Rakriana mada beli. Napi tetujon sujatiné beli rauh mriki ka gumi Baliné, sakanadaksara sapangrauh beliné. Riwau samangkana wantian mojar sira rakriana mada. Adi, Adi Kebo Taruna, Adi. Pang I Déwa nawang sujatiné tetujon beliné teh teka mai ka gumi Baliné. Sing ja deleng. Mangda sida beli ngasorang gumi Baliné, pang sida raris tunggal Nusantarané, kéto pang I Déwa nawang. Riwau samangkana karenga di sira lawan I Kebo Kiwa, wantian mojar muah kusira. Beli, beli, rakriana mada beli. Yan sapunika nyén pakayunan beliné rauh mriki ka gumi Baliné? Cutetné titiang, sairing titiang cumpu, pacang nunggalang Nusantarané. Samanggih! Pasapunang tatwa carita. Mendengar penjelasan dari Mahapatih Gajah Mada, Mahapatih Kebo Iwa setuju dan bertekad bersama-sama menyatukan Nusantara. Persatuan Nusantara tersebut dirayakan di berbagai daerah. Diadakan pergelaran tari Saman. Tari Saman adalah tari yang berasal dari daerah Aceh, yang merupakan tarian suku Gayo yang biasanya ditampilkan untuk merayakan peristiwa-peristiwa penting. Diadakan juga pegelaran tari Mandau. Tari Mandau adalah sebuah tarian suku Dayak yang berasal dari Kalimantan. Dirayakan juga dengan pegelaran tari Janger. Tari Janger adalah tari khas daerah Pulau Bali. juga dengan pagelaran tari berburu. Tari berburu adalah tarian khas daerah Papua. Toleransi yang dibangun Gajah Mada dan Kebo Iwa terhadap ekspresi seni dan budaya Nusantara mengangkat keberadaan kesenian dan budaya Nusantara itu sendiri. Indahnya seni budaya dalam kemajemukan ini diwariskan sebagai tonggak kerukunan dan tenggang rasa, sehingga terciptalah kehidupan yang harmonis dalam satu kesatuan Nusantara.